Allah, híba baade honó mabud nái, nitti ziyañta, nitti tákoiya. Híbaye tuáñr uore hókkor sáñte kitab nazil goijjé, híbar agorgúnore háñsa bóli hoóiya hísafe, ar Tourat adde Injil nazil goijjé, yáni Muhámmador uore Kurán, Musar uore Tourat adde Isar uore Injil nazil goijjé. Kurane agor Tourat adde Injilore háñsa bóli hoór, lekin hé duní kitabore nizor koume lari sari félaiyé.